Aani Amalia Kuuitsip aapparminit persuttarneqarneq misigisimavaa. Persuttarneqarujussuareernermilu kingorna aappani qimallugu maanna akerlerluinnaanik inuuneqalersimavoq. Kiffaanngissuseqangaarama sorusukkuma susinnaavunga. Ja. Allanik aamma nutaarsiassaateqarluta sapaatip akunnerani matumani Qanorooq kingulleq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Kommunit innuttaasuminnik sumiginnaasut Naalakkersuisunit isumaginninnikkut akisussaaffigaaginnaanissaat Inatsisartuni ullumi oqaluuserineqarmat amerlanerussuteqartut akuersipput. Inatsisilli kingunissai Kommuneqarfik Sermersuumiit aarleqqutigineqarput. Inatsisissatut siunnersuut una ullumi aappassaaneerlugu oqaluuserineqarpoq. Pingasunngorpallu inaarutaasumik pingajussaaneerneqarnissaa pilersaarutaavoq. Siunnersuulli amigartutut nalilerneqarpoq. Inatsisartut inussiarnersuummik oqarfigerusuppagut uumap inatsisissatut siunnersuutip aalajanginnginnerani qimerlooqqinniarsiuk kommunit aamma inatsisitigut illersugaasariaqarmata soorlulu sooq innuttaasut taamaattartut. Inatsit massakkutut iluseqartillugu akuerineqassappat kommunit inatsisitigut illersugaanerat innarlerneqassasoq Kommuneqarfik Sermersuumiit naliliipput. Kommunit ima inatsisitigut illersugaanngillat minnerpaarpaarpaamik. Assersuutigiinnarlugu akisussaaffigiarneqarsinnaavugut naalakkersuisutigoortumik aalajangikkamik naalakkersuisulluunniit tunngavilersortariaqanngilara. Kommunilu isumaginninnikkut akisussaaffigigaasoq aalajangiinermut tunngatillugu maalaartarfimmut ingerlatitseqqiinissamut inatsisissatut siunnersuummi periarfissaqartinneqannginnera Sermersuumiit isornartorsiorneqarpoq. Inatsillu akuerineqarpat. Toqqissisimanngitsorujussuussuugut aamma, soorlu ulluinnarni sulisitsisut, aqutsisut, taava illuartiinnarneqarsinnaassapput sulisorineqartut taava kimik, ulluinnarni kimut tulaaveqalissappat taakkua qanoq inissisimassappat. Taanna aamma apeqquterujussuuvoq erfattoq. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tamassa. Kommuneqarfik Sermersooq akisussaaffimmik peqquteqanngitsumik arsaarneqarnissamik ernumassuteqarpoq. Tassunga qanoq oqaasissaqarpit? Tassa inatsimmi soorlu allaqqasoq ilaa. Immikkut illuinnartumik inatsisit, innuttaasunut inatsisaasut atuutinngippata kommunit naak ilisimagaluarlugu taamaaliortussaallutik, aatsaat taamaalinikkut atorunnaarsikkallarneqarsinnaapput kommunit akisussaaffii. Tassa imaappoq kommuni inatsisitigut unioqqutitsisimappat aatsaat taamanna maleruagassaqarpoq. Tassa erseqqissumik allaqqavoq ilaa innuttaasut pisinnaatitaaffii taamatut illersorniarlugit taamaaliorpugut. Aamma kommunit tusarniaanermi tamanna maalaarutigimmassuk qulakkeerniarlugu kammeradvokatimut misissortinnikuuagut inatsit. Tassani akissutaa imaappoq, kommunit aap pisussaaffilerneqarnikuupput. Kisianni imaanngilaq kommunit innuttaasuninngaanniit annertunerusumik illersorneqassasut. Tassa innuttaasut pisinnaatitaaffimminnik ikiorserneqarsinnaanissaat taanna pingaarnerpaaq. Ja. Naggataatigut naatsunnguamik uani Kommuneqarfik Sermersuup imaat maleruagassanik soorlu unioqqutitsisoqarsimatillugu kisianni maalaartarfeqarnissamik noqqaassuteqarpoq aamma saniatigut soorlu Naalakkersuisut tigusereernerat kingorna. Taanna naapigiassavisiuk? Tassa eqqartuussivikkut taakkua aalajangerneqarsinnaapput. Martha Lund Olsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq. Nunatsinni imerissorsuugaluarpugut. Nunattali ernga puiaasamiittoq tuniniarneqarsinnaalissaaq. Kommune Kujallermimi borgmesteri Jørgen Wæver Johansen aamma Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisoqarfiani pisortaasimasoq Svend Hardenberg Qeqertarsuarmi Uunartorsuup puilasuanit imermik puiaasamiittumik tunisassiortunngorniarnialerput. Erngup puilasumeersup puuiasaniittullu nunatsinni tuniniarneqartalernissaa sapaatip akunneri arlalialunnguit qaangiuppata piviusunngussagunarpoq. Imerli tunisassiarineqassappat minguitsuussaaq, tunisassiarineqalinnginneranilu Nuuk Imermit misissorneqaqqaassalluni. Nuuk Imeq akuersissappat erngup puuiasamiittut juunip aallartinnerani tunisaalernissaat naatsorsuutigineqarput. Taavalu qulequtarisatsinnut. Inuuneq periarfissanik kiffaanngissusermillu ulikkaarpoq. Timikkut tarnikkullu persuttaasartumik aappaqanngikkaanni. Taama oqarpoq Aani Amalia Kuuitsi persuttaasartumik aappaqareernermi kingorna inuunermik allannguisimasoq. Ullumikkut pilluarluni inuuvoq. Ueqarpoq pingasunillu meeraqarluni. Nuannersorimik inuuneqarpunga. Siornatigulli taama inuuneqarsimanngilaq. Persuttaasartumimmi inooqateqarsimavoq kiffaanngissuseqarsimananilu. Taamanikkut 2007-imi inuuneqarpunga soorlulu kipparissap iluaniillu. Ingerlariaqqiffissaqarnanga inuuneq ataasiinnaanersoq inuuneqarlunga. Aani Amalia Kuuitsi timikkut tarnikkullu persuttaasartumik ukiut marluk inooqateqarsimavoq. Persuttarneqartarnerminilu nalaani assut matoqqasumik inuuneqartitaasimalluni. Allaat kingunerisarnikuuvaa angerlarsimaffitsinni pulaartoqaratta iserteqarpat taava qalianukartarpunga sinittarfimmeerujoorlunga. Aniseqarnissaata tungaanut. Namminerlu inuuneqarsimanngilaq. Sorusukkuma nammineq isumaga atorlunga susinnaananga. Aani Amalia Kuuitsi sakkortuumik aappakuminut asannissimanini peqqutigalugu qimakkuminaatsissimavaa. Oktoberip 18-ianni 2007-imili unnuakkut ajornerpaamik misigisaqarpoq. Aappakuminiit nalunaaquttap akunnerini arfinilinni persuttagaavoq, allaat qimaasariaqarsimalluni. Ulloq taanna aallarama umiatsiaaqqamik aatillugu aallarama allaanngivikkama tununninngaanniit malersorneqarlunga suli taamatut pineqassallugu. Ullumikkut ukiut qulingiluat qaangiussimalerput. Allamik aappaqalersimavoq katissimallunilu. Meeqqiorlutillumi. Akerlerluinnaanik inuuneqalersimavoq. Kiffaanngissuseqangaarama sorusukkuma susinnaavunga. Ja. Annilaangateqarmat. Ja, tassa. Ullunga immersorujoortarpagut sorusukkutta qanoq. Eqqissivilluta ilaqutariiaranngilluta inuuvugut maanna. Aani Amalia Kuuitsi ilinniagaqalersimavoq sulilu ilinniaqqinnissaminut uitaaminiit assut tapersersorneqarpoq. Inuuneq persuttaaffiunngitsoq inuuffigalugu kiffaanngissuseqarmat, periarfissarpassuaqarmat, inooriaaserlu ataasiinnaanngimmat Aani Amalia arnanut persuttagaasartunut siunnersuutissaqarpoq. Annillugit alloriaqqinniarisi qaamaneqarpoq inuuneq nuannerpoq. Taavalu allarluinnarmut piviusulersaarut oqallissaarutaatigisoq Kalaallit Nunaata siunissaa Sisimiuni GUX-imi ilinniartunit pingasunit suliarineqarsimasoq Nuummi Katuami oqallinnertalimmik aqagu takutinneqassaaq. Nunatta siunissaa qanoq ippa? Minnerunngitsumik nunatta namminersulivinnissaa pillugu apeqqutit piviusulersaarummi oqaasertalerneqarput. Qaammaasarissaartoq, silarsuaviaqataalluartoq, avammut ammasoq, imminut mattutinngitsoq. Oqaasertaliisullu arlaqarput, politikerit nuimasuniit, eqqumiitsuliortut, aammalu inuussutissarsiortut, nunatta nunarsuarmioqataanera siunissarlu pillugu isummaminnik tusartitsissapput. Studenter, som kan være med til at føre Grønland frem mod den selvstændighed, man Isiginnaagassiannguaq minutsinik 45-nik sivisussuseqartoq politikkiinnarmut tunnganngilaq. Aammali eqqumiitsuliornermut, timersornermut kulturitsinnullu tunngalluni. Kaaleeraq Møller Andersen tamassa. Qujan. GUX-imi tassa Sisimiuni ilinniartuuvutit, ilinniaqatitillu aamma tassa piviusulersaarut pillugu suliaqarsimallusi. Oqariartuutigineqartoq pingaarnersuua? Una tamaat isigalugu oqariartuutigineqarpoq Kalaallit Nunaat namminersulissasoq. Neriuttariaqarpugut aamma ataatsimoornerusariaqarpugut. Tassa oqallinnissami ilaatigut imaqarpoq. Oqallinnerumuni siunertaa suusoq? Tamatta oqartussaaqataanerput taanna pilernissaa. Kikkut tamatta oqartussaapput, soorunami politikkimi soqutiginnittut siunissami soqutiginnittut oqalliteriissapput, kisianni tamatta ataatsimoorluta paquminartutut pinagu eqqartugaalernissaa anguniagaraarput. Sooruna pisariaqarsorivisiuk tassa nunatsinni inuit tamarmik taamannak oqallisilernissaat? Sooruna una pingaaruteqarpoq massakkumut eqqarsaatigissagaanni sumununa killittugut. Ila una kalaaleq imminut tatigisoq utertikkusunnarpoq. Aamma imminut nalligeruusaarnata kisianni imminut pilersorusussuseq, imminut alloriartikkusunneq, siumut ingerlarusunneq pisariaqarpoq eqqartoqqilernissaa. Taavalu una imminut kalaaleq tatigisoq, siumut ingerlarusortoq. Asuli arlaat allannguerusunngitsoq pinngitsaalillugu allanngortinneqarsinnaanngilaq. Aamma namminersulivinnissaq taamaappoq. Inuiaat pinngitsaalillugit namminersulivitsinneqarsinnaanngillat piumanngippata. Inuit ataasiakkaat 70-ikkunniilli unaavoq ila atornerluineq, immigassamut atuineq, taavalu ikiaroornartoq. Kalaallit Nunaat atugartuusimalluni. Ja. Massakkut piffissanngorsorinnarpoq aamma Kalaallit Nunarput nukittorsimassasoq namminersulivinnerullu tungaanut ingerlasinnaanngorluni. Ja. Naggataatigut piviusulersaarutip takutereernerani aamma oqallittoqarnissaa siunniupparsi. Oqallinnissami suna neriuutigaasiuk? Soorunami takkuttoqarluarnissaa neriunarpoq aamma takutereerneqarnikuuvoq aamma neriuppunga suut tamarmik iserfigineqarsinnaasut Kalaallit Nunaat siunissaanut tunngaguni. Yes. Kaaleeraq Møller Andersen, qujanaq periarfissaarfigigatsigut. Uangalu qujan. Barack Obama Japanimut oqaluttuarisaanermi pingaarutilimmik tikeraarpoq. Hiroshima ullumikkut Amerikamiut præsidentiata siullersaalluni tikeraarpaa. Tamanna pivoq USA-p illoqarfik atomimik qaartartumik saassussinerata ukiut 71 qaangiunneranni. Japanip premierministeria peqatigalugu toqutaasut eqqaaniarlugit kanseliivoq. We stand here in the middle of this city and force ourselves to imagine the moment the bomb fell. Illoqarfiup matuma qeqqani maani nikorfavugut, immitsinnullu pinngitsaalilluta takorloorparput uisorilaneq qaartartup nakkarnera. Meeqqat tataminnerat takusaminnik paatsiveerussimasut immitsinnut pinngitsaalilluta misigaarput. Nipaatsumik nillerneq tusarnaarparput. Uani sorsunnermi amiilaarnartumik sorsunnerit siuliini sorsunnernilu malinnittuni pisuussuteqaratik toqutaasut tamakkerlugit eqqaaniarpagut. Naalliunnernut taamaattunut oqaatsit kisimiillutik nipiliisinnaanngillat. Kisianni oqaluttuarisaanerup isitsinnik toqqarlugu isiginissaa akisussaaffigaarput immitsinnullu aperaluta siunissami naalliunnerit taamaattut pinngitsoortinniarlugit sunik allaanerusunik iliuuseqarsinnaanerluta. To curb such suffering again. Persuarsiornerup kingorna qaartartorsuarmik saassussinermi annattut Obamap ilassivai. 終わりまでくれちゃったね。はあ、やめてくれよ。でも、やめんのに向こうが。 Isumaqarpunga angut taanna inuusoq ilungersortorujussuaq imaluunniit inunnik allanik sakkortuumik misiginneqataasoq. Nuannaarutigeqaara oqaloqatigigakku. Assakka eqippai sakkortusiartuinnartumik. Vilket namn har ni gett er? Sverigemi kunngissap Victoriap qitornaasa aappaat ullumikkut kuisippoq. Oscar Karl Olof. Nukappiaraq atserneqarpoq Oscar Karl Olof. Kunngissaarannguaq martsip aappaani inunngorpoq. Stockholmimi kunngip illussaarsuata eqqaani oqaluffeeqqami kuisitsineq pivoq. Kunngikkormiut aamma nunanit avannarlernit tamanit qaaqqusat kuisittoornermi najuupput. Taakku akornanniippoq kunngissaq Frederik. Oscarimut ataatannguaranngorluni nikorfaqataasoq. Kunngissaarannguaq nammineq persuarsiornermit sunnerneqanngilluinnartutut pissuseqarpoq. Niaqqumigut imermik kuineqarami qatimaalaaginnarpoq. Nukappiaraq, anaanani Aleqanilu Estrella malillugit kunngissat pingajoraat. Aqagu pisussamik naggasiuteqassaagut. Sapaatip akunnera naaginnaleqaaq. Sapaatip akunneratalu naanerani qasuersaartussat arlaqassapput. Aammali ulapputtunnguaqassaaq. Ajutoornermimmi pisuusaartitsilluni sungiusarneq nunatta oqaluttuarisaanerani aatsaat taama annertutigisussaq aqagumiit ingerlanneqassaaq. Angallat pisuusaartitsinermi atorneqartussaq. Sakkutuullu peqataasussat. Vi er klar til i morgen. Pisuusaartitsillunimi ajutoortoqarneranik sungiusarneq inunnik 920 missaanniittunit peqataaffigineqassaaq. Danmarkimiit peqataasussat tikereerput, angallatillu uku aamma sungiusarnermi atorneqartussat tulareerlutik. Alle er kommet herop. Sungiusaqataasussat tamarmik Nuummiipput. Tassa pisuusaartitsinermi inuttaasussat tamavimmik maaniipput. Sungiusarnissaq aqagu ingerlanneqartussamut piareersimavugut. Pisuusaartitsinissaq inunnit taamak amerlatigisunik peqataaffigineqalersoq piareersarnera sivikinngilaq. Det er rigtig, rigtig mange. Akunnerpassuupput. Akunnerit amerlangaarmata eqqarsaatigerusunngilara. Kisianni pilersaarneq aasaq kingulleq aallartipparput. Sungiusarneq pilersaarusiorluarniarlugu ukiup ingerlanerani Kalaallit Qallunaallu Oqartussat suleqatigaagut. Inuit katillugit 350 missaanniittut Danmarkimiit tikipput. Politiit 60 nunatsinneersut nuuliarput, qulillu Danmarkimiit aamma tikillutik. Silap qanoq innissaa uagut aalajangersinnaanngilarput. Silali qanoq ikkaluarpat aqagumiit sungiusarneq aallartissaaq. Det vejr, vi spiller med, er det vejr, som er udenfor, reelt. Så det Sila apeqqutaaqataavoq. Sungiusariartugut Nuummi qularnanngitsumik silap pissusaanik sunnerteqqavugut. Aap, sila aamma apeqqutaavoq. Så ja, vejret spiller en rolle. Pisuusaartitsillunimi ajutoortoqarneranik sungiusarniinnaassussaagaluaq pingaartutut isigineqarpoq. Vi ser frem til øvelsen. Det gør vi absolut. Sungiusarnissamut qilanaarpugut, isumaqarpugut aamma peqataasunut pissanganassasoq soqutiginarlunilu. Pisussaq piareersaratsigu soqutiginartuutinnissaa pingaartissimavarput. Pisuusaartitsilluni sungiusarneq marlunngornerup tungaanut ingerlanneqassaaq. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Sapaatip akunnerata naanerani silap qanoq innissaa paasisaqarfigerusukkukku, tassuugu suleqaterput Ane Maria Petersen silamik ilimasaarummik saqqummiilerpat paasisaqarfigisinnaavat. Ajunnginniarisi.